Ҫул ҫӳрев тӑршшӗ 8000 ҫухрӑм. Вӑл Раҫҫейри 700 ытла ялпа хула витӗр выртать. Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗнчи салтаксем Хабаровск-Мускав ҫула парӑнтараҫҫӗ. Шупашкарта хастарсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӗтсе илчӗ. Ҫул ҫӳреве Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Салтаксем Хабаровскран кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Раҫҫей тӗп хулине ҫитме палӑртаҫҫӗ. Тӗллевӗ – Ҫӗнтерӳ ялавӗн тӗслӗхне Мускаври Хӗрлӗ тӳреме илсе ҫитересси. Знамя донесем. Здесь даже без комментариев. Это самое главное. И за гостеприимство, вот именно за дружелюбие на чувашской земле большое спасибо. Ҫул ҫӳревҫӗсем йӗркеленнӗ ушкӑнпа пыраҫҫӗ. Хӗлле йӗлтӗрпе, ҫуркунне ҫуран е велосипедпа кӗскетеҫҫӗ ҫула. Ҫар техники те тӗллеве чӑна кӑларма пулӑшать. Палӑртнине туллин пурнӑҫа кӗртме коронавирус чирӗ чӑрмантарать паллах. Калӑпӑр, пысӑк йышпа тӗл пулусем ирттерме юрамасть. Ҫавах та ҫул ҫӳрев ҫӗршыври ҫынсене пӗрлештерме май парать. Олег Николаев паттӑрсене асра тытса ҫула тухни истори чӑнлӑхне упрассинче, ҫамрӑксене тӗрӗс ҫитӗнтерессинче калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.